Боже мой, Друин, да как ты смеешь использовать этот раздражающий звуковой эффект в своем видео? Ты же знаешь, что он меня ужасно бесит. Прекрати его использовать. HLRIWODDG 스크림스 오멘 싱글 P133602를 사용해야 하는데 당신은 제 말을 듣지 않았어요. 와플 루푸스의 엔드로멤 스크림 SFX를 사용하는 걸 보니 당신을 놀라게 할 게 있네요. 이것을 드세요. 그게 바로 그 효과음을 사용한 대가요.